Gua ruac ɛmɛ dee wä kä Nuɔrä diaal. Ɛn a Nuɔr kɛɛliw dee wä kä jɛ. Gɔ̱rä tëkɛ dee nyuɔth yɛ guɔmɛn. Ɛnɔnɔ te dee nyuɔth yɛ tɔnɔ. Kɛ nyiŋ gan kɔn te kä Libya. Ta̱a̱ cieŋ ɛmɛ ci kɔɔth thin. Rɔwdɛ da̱a̱ cum. Ki da̱a̱ wä kɔn riɛkɛ diɛn ci kɔn. Ti guiy yɛn kɛ tɛn a guam kɛ gaat Nuɔrɛ. Kɛ gaat Nuɔrɛ, but cɛn gaat Nuɔrɛ dial tin kä Libya cɛn kɛ bak kɛ ruacɛ bä latɛ. Ki ruacɛ dan a tuɔɔk. Thurɛ ni tɔn dɔŋ guiy yɛn kɛ. Guicɛ kɛ gɔaa bi raan a loc jɔk. But ci kumɛ Libya cɛ go̱rɛ peth ni kiɛn cakɛ bä nɛn kɛn gaat tɔn. Kɛn gaat ti tɛnɛ kɛ gaat Nuɔrɛ ti kä Libya. Ci kɛn jal a daanɔ jäl gaat Nuɔrɛ kɛ cuɔc kä wä ca na joc rɛy wec ci kɛn a pan cɛ ruec wi̱diɛn. Ci kɛn min go̱rɛ cɛr ti kɔn tɛn go̱r kɛnɛ in tuɛth ti daanɔ jäl kɛ kɛ ci kɛ den group kä wä ti den. Lɛl kɛ macakɛl rɛy duar ji̱ jɛ lamni. Mëë cäŋ i̱ dan cä ikɔn nyuɔth nɛy bar rɔɔd ca bar te la gaat Nuɛrɛ. Ɛnɔnɔ. Jal mi jal na dɔɔr ni guamɛnɛ. Tëëkɛ ni di go̱o̱r, tëëkɛ ni di jiɛk. But message dä mɛn kuarɛ lar yɛn ji̱ Libya. Wuni yɛn. Ram dan lɛn mi jiɛk. Cɛ bi na jɛk ni jɛ. La bi na jɛk ni ram kui̱ni min tuɔɔk kä duɔɔr. Innocent people. Ram kui̱ duɔɔr tëë kɔn ɛmɛ tuɔɔk ni kɛ. Okay. Kä ni di kɔn tëë la riɛk ka jek. Yɛn wuni yɛn ŋa̱cɛ jɛ tëë kɔ kɔn tëë riɛk mi ci kɔn jek kɔn Nuɛrɛ. Kɛn gaat ca yiɛn tɛnɛ te nyuɔth ɛ thurun kɛ te wä thurun kiɛn kɛ ben tɛnɛ. Kɛ gaat ca kɛp kumɛ. Ti diaal gui yɛn a tɔni yam ni te ca ɣalak wi̱diɛn. A kumɛ Libya dede. Te tɔn kɛ te ca kɛp kɛ kɛɛl kɛn gaat ti tɔn kɛn a ba dɛk kuɛl kɛn da mi wan kan tha̱a̱ŋ diɛn dhɔl ŋuan kan kɛ thur. Ca kɛ duec inɔ ka duel wal i̱ wa mi ca kɛ luny ba rɛn kɛ thiecin. Ta̱a̱ da̱a̱n ci tuɔɔk kɛ jɛ lɛr ɛmɛnɛ. Kɛn te kɛn mi cual Zuara. Zuara la na nak kɛ thi̱n ni ti kuackɛ. Zuara la na gat kɛ thi̱n. Mac kɛ talapɔni nak kɛ na. Kɛ ɣöö dee a wa gaat Nuɛri. A wa kɛ lɛl mi ciën mɔ kɛn dhɔl Nuɛri tɔtɔni. A wa kɛn gäna kä kɛ näk na kä kɛ lɛl ŋu. Min kulɛ lɛ tuɔɔk dɔ̱ŋ cikɛ kɛn. Min kulɛ la duer i̱ bi dɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ la riɛkɔ. Ca gaat ca kɛ kɛp kɛ yam nɛ. Ca kɛ kɛp kɛ ti diaal ca kɛ kɛp wa mɛn ni talapɔni. Kä gaat tɔni mi ca kɛ kɛp nɔnɔ. Kä ca wä rik diaal wa ci kɛn kɛ lat kä Libya kä wi̱ny mi cual i̱ Zuara. Yieen bɛ buɔ̱m mɛth. Ba yieen bɛ bum. Kɛ yieen mi ci kumɛ ji̱ kɛp. Ci ji̱ ka̱m mi muth muth. Kä ca lar ti kɔn ɛmɛ ci lat thilɛ cak cak. Min kualɛ lat inɛnɛ. Dɔrɔ mɛnɛ Libya mɔnɛ raan la thin Kuoth kä ji̱n mi cop ku yiër nɛy. Kiɛ ji̱n Kuoth a rom yiër thi̱n ɛ cäŋ ti kɛ Libya mɔnɛ mi ci wecdan mi cɛ gɔaa dee kɔn dee raan dee rɔ loc jɔk. Kɛ kɔn mɔ kä kɔn lɛ jiɛn kɛ jɛ gua̱a̱m mi bɛny kɔn wi̱c piny lɛ rik tin kɔn tin tuɔɔk. But mi ci kɔn ben dee duɔr bi kɔn mi lan macakɛl kɛ kɔn kä ro̱dan cɛ buk cɛ gua̱a̱ ni ciaŋ ɛn mɔ ruacɛ mɔ. Thurä nɛn diaal di jäl tɛn i̱ guic yɛn kɛ tɛn i̱ ca kɛp kɛn diaal. Kɛ thurä ni kiɛn kɛn gaat Nuɔri tɛ tɛn. Kɛ ti ca kɛp kɛn diaal kɛn gaat ti. Ma thi̱t ɛ kuɔl a wänɛ ji̱ ram raan lɛn mi jiääk ban ŋi̱i̱c jɛ lɛt mi jiääk kä run bɔ jiäŋ ram mi. Thilɛ mi ŋäc thi̱n innocent people. Ni di kɔn ti thilɛ mi ŋäc kɛn thi̱n kä jɛn raan ci lat ɔnɔ. Dee lar ci lɔcdɛ tɛth jɛn tɔɔt min go̱o̱rä bä bä lar yɔnɔ. Thank you.